Цхьаболчара аьлла: «ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة». Дала Къуръан чохь, Суратул Бакъарат чохь аьлла иза. Шаьш шайн куьйгаш шаьш хӀаллакдаре ма кхийса шаьш, аьлла Дала. Оцу аятан тафсир дина цхьаболу Ӏеламнаха, ТӀабаричо аьлла иза: «ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة», шайн куьйгаш шаьш догӀмаш хӀаллакьхиларе ма кхийса бохуш долчух хӀун ду аьлла цунах лууш дерг, ТӀабаричо аьлла ду иза: «إن العبد», лай, «يذنب الذنب», цо къа до, «ثم يظن أن ذنبه لا يغفر». Цунна моьтту цул тӀаьхьа шен къа гечдийр долуш дац моьтту цунна, тӀаккха Деле гечдар Ӏад дуьту цо, Деле гечдар лахар Ӏад дуьту цо, доӀа дар Ӏад дуьту цо, «ويترك الرجوع إلى الله», Деле юхаверзар, Деле хьара шегара къа даьлла-кх, я АллахӀ, суна гечдехьа аьлла доӀа дина вац и, шен къиношна доккхий хиларна, хӀара санна долу къа кхин цхьаммо дина хир дац, хӀара дукха доккха къа ду аса динарг, хӀинца суна Дала гечдийр дац аьлла. БӀарзвелла хьаьвза иза, цундела оцу хӀаллакьхиларна чу вуьйзу, валӀиязу биллахӀ, жоьжахате яьккхи цо шен гечдар ца лахар бахьана долуш, аьлла цхьаболу Ӏеламнаха. Оцу стаго мел доккха къа динехьара, Делера цо гечдар лехнехь, АллахӀ гечдеш карор вара цунна. Вайга тера ма вац АллахӀ, вай санна шога, буьрса, вай санна къиза, геч ца деш ма вац адамаш, атта вовшийн къинтӀера ца довла, геч ца до, амма АллахӀ ша гечдеш ву боху массо а къиношна. Иштта Пайхамар, Ӏалайхиссалам, дийцина хьадис ду хӀара Сахьихь Бухари чохь, Сахьихь Муслим чохь деана, Абу ХӀурайратах дийцина ду хӀара хьадис, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дийцира аьлла, АллахӀа боху аьлла. Яъни къудси хьадис ду. «أذنب عبد ذنبا فقال», лайно къа динера, цо элира боху Дала: «اللهم اغفر لي ذنبي». АллахӀ, я АллахӀ, суна гечдехьа сан къа аьлла шега дийхира цо. «فقال تبارك وتعالى», тӀаккха Дала элира: «أذنب عبدي ذنبا», сан лайно къа дина аьлла, АллахӀа олу боху. «فعلم أن له ربا يغفر الذنب». Цунна хиънера шена гечдеш АллахӀ вуй, «ويأخذ بالذنب», къиношца дӀалоцуш, къиношца Ӏазап луш шен Дела вуй хиира цунна, «ثم عاد فأذنب», юха а хьалхалера къа ди цо юха а, «فقال», юха а ша къа ма дина дохко а ваьлла, элира цо: «أي رب اغفر لي ذنبي», я АллахӀ, сан къа гечдехьа аьлла вирзи. «فقال تبارك وتعالى», юха а боху Дала: «أذنب عبدي ذنبا فعلم أن له ربا يغفر الذنب ويأخذ بالذنب». Оцу шен лайно къа ди, оцу ша къа дина волчу лайна хаьара шен АллахӀ вуй къиношна гечдеш, къиношна деш долу къиношца Ӏазап луш, гечдеш Дела вуй хаьара цунна. «اعمل ما شئت فقد غفرت لك». Хьайна луург дехьа аьлла боху Дала оцу лайне. «غفرت لك», ас гечдина хьуна. Яъни оцу лайно мел дукха къинош дича а, Деле доьхуш и мел ву и гечдар, Дала оцу къиношна гечдеш ву. Дийнахь, буса а вай къинош деш ма ду, вай гечдар деха дезаш ду оцу Деле. И ма бохург дац, Дала-м суна гечдийр дара боху, хьайна ма луъу дӀалела. Делахь вай маъсумаш дац, вай пайхамарш дац, вайгара дийнахь, буса а доьлхуш, догӀуш, цхьа самукъадаьлча мотт лебой, хьашт доцург дуьйций, я бӀаьрг вочу хьажбой, я дегӀан зулам, хьайн дегӀан цхьа зулам деш доккха къа до ахь, кхин до ахь, оцу хатӀана хьо чу вевзчи, гечдар дац моьттуш юха ма валийта, Дала оццул атта деш, дай деш, хаза деш, ша гечдеш хилар гучудаьккхина вайна. Вай къинош дарца девзаш лайш ду, амма къинхетам барца вевзаш АллахӀ ма ву вайна. Иштта дийцарехь деана ма-хиллара, Муса-пайхамар, Ӏалайхиссалам, заманахь царна юкъахӀоьттинера, дуккха а хан дӀаяханера царна догӀа ца догӀуш, догӀа ца догӀуш, догӀа ца догӀуш. Бану Исраилаш баханера Муса волчу: «Я Муса, тхуна догӀанаш даьхказа ма дуккха хан ю, тхан хьайбанаш леш ду-кх, тхан бераш доьлхуш ду-кх, тхо мацалла хьагалла леш ду, я Муса. Хьайн Деле ца доьху ахь вайна гечдар? ДогӀа ца доьху ахь, я Муса, дехахьа Деле догӀа, догӀа лур дацара те?» Цу меттехь Муса къам хьагулдира, дерриге а шен къам хьагулдина, масийтта эзарнаш къам хьагулдина, цаьрга мохь туьйхира цо: «ДоӀа дийр ду вай АллахӀе, вайна догӀа доьхуш». Цигахь Дала малик доссийра: «Я Муса, хьан къоман юкъахь лаьтташ болчу нахана юкъахь 40 шарахь шена Ӏеса хилла цхьа стаг ву. Оцу 40 шар чохь цхьа а дика хӀума дина вац шен и лай. И лай бахьанехь догӀанаш совцийна ша. И лай оцу къоман юкъара хьаваккха, тӀаккха бен ша шун доӀина жоп лур дац», аьлла хаам бира Мусага. Цу меттехь Муса: «ДӀаала, я Муса, оцу къоман юкъера стаге аравала», аьлча: «Я АллахӀ, царна муха хезар ду? Масийтта эзар лаьтташ ма болуш, кхарна хезар дуй ша тоьхна мохь?» «Я Муса, ахь дӀаала, дӀахозуьйтуш верг ша ма ву», аьлла. ТӀаккха Мусас мохь туьйхира оцу шен къоме: «ХӀай шен къам, Шуна юкъахь АллахӀан 40 шарахь Ӏеса хилла цхьа стаг ву боху, и стаг шуна юкъара араваллалц Дала доӀанна жоп лур долуш дац, хӀай боьха стаг хьавалац къоман юкъара аьлла, Мусас мохь туьйхира, оцу могӀаршлахь уггар тӀехьа лаьттачарна и мохь дӀа а кхачийра Дала. Цул тӀаьхьа уьш хьоьжуш Ӏаш бара и стаг, оцу къоман юкъара хьаваларе, муьлха хӀума ву те и боьха стаг. Оцу 40 шарахь цхьа а дика хӀума дина а воцуш, Далла Ӏеса хилларг мила ву те и стаг бохуш, дерриг а къам хьаьжчахь вовшах дисина дара и мила ву ца хууш. Уьш цига лаьтташ болуш мархаш яьхкина тӀе а йохуш, тӀе а йохуш, тӀе а йохуш, тӀе а йохуш, догӀа доладелира царна. Цу меттехь тамаш бинера Мусас, цо доӀа дира: «Я АллахӀ, я Рабб!» Ша кхайкхар ма дира, цу юкъара цхьа а хьа ма ца велира, шайн догӀанаш ма даьхки, и хӀун бахьана дара те? Дала цуьнга малик доссийра: «Я Муса, оцу Дала и хьан шеца къоман юкъара хьа ца ваьлла волу лай бахьанехь догӀанаш дахкийти боху». Цецваьллера Муса: «Я АллахӀ, и бахьанехь сацийна дацара догӀанаш». «Я Муса, ахь и мохь тоьхначу хенахь хьайн къоман юккъахь и къинош дина волу стагана дӀахезира и мохь». Цул тӀаьхьа шен обанах а хьаьрчина, дохко а ваьлла воьлхуш, доӀа дира цо шега: «Я АллахӀ, гечдехьа шена». ХӀинца ша хӀокху шен къоман юккъара схьавалахь, ма юьхьӀаьржа хӀуттур ву ша хӀокху къоман юккъара хьаваьлча. Массо а къоманна хуур ду-кх шен дина долу къинош, царна юкъахь ша вон хилар. «Я АллахӀ, геч ца до ахь шена», аьлла, вилхира шега и лай. Цуьнан бӀаьргах баьлла болу тӀадам, и лай бахьанехь тахана шуна догӀанаш дахкийти ша, я Муса. Цо дина долу доӀина цо тӀеверзарца хазахетта, АллахӀа догӀанаш дахкийти ша шу къоманна. Цу меттехь Мусас тамаш бина элира: «Я АллахӀ, и мила ву хаийтахьа шена». ТӀаккха Дала элира цуьнга: «Я Муса, хьан Делан мотт бетташ ма вац». Дала ша мотт бетташ ма вац, я Муса, хьуна ца хаьа ша гечдеш вуй. Ша гечдинчул тӀаьхьа и стаг Ӏора а вохуш, хьуна а кхечарна мила ву хоуьйтур волуш ма вац ша. Шалахь, шен дегӀахь цо дина долу къинош шега и дохко ваьлча, цунна гечдина уьш ца хилча шен Ӏад витина ша, я Муса. Хьовсийша, оццул къинхетаме ву вай АллахӀ. Оццул къинхетам беш ву вай АллахӀ. Дийнахь, буса вайна гечдан кийча ву и АллахӀ. Массо а хьолехь Дала вайх къинхетам ма бина. Дела вайга гечдан кийча ма ву. АллахӀ Дала ма аьлла вайга сурат Али Ӏимран чохь: «وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين». Аша сихо ейша Деле гечдар дехаре. Шайн Деле гечдар дехийша, аша шайн гечдар лахахь ялсаманеш ю шуна, шайн шораллаш стиганалла, латтанел шуьйра йолуш. Дика хир болу Делах кхоьручарна кечйина ю ша ялсаманеш. ТӀаккха вай хила деза дийнахь, буса вайна АллахӀе гечдар доьхуш. АллахӀ Дала бохуш хилчахь, сурат Али Ӏимран чохь: «والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله». АллахӀ Дала боху: «والذين», уьш бу-кх и нах, «إذا فعلوا فاحشة», цхьа ирча боьха хӀума ди цара, ирча хӀума дели цаьрга доккха ду иза. «أو ظلموا أنفسهم», я шайн догӀмашкара цхьа зулам, шайна-шайна зулам ди цара, «ذكروا الله», Дела хьахий цара. «فاستغفروا لذنوبهم», шайн къиношна гечдар дехи цара АллахӀе. «ومن يغفر الذنوب إلا الله». ТӀаккха мила ву АллахӀ воцург гечдеш? Цхьа а вац. «ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون». Уьш севцаш бацара, АллахӀе дехар хууш болуш, оцу АллахӀе шаьш дина долуш долу хӀуманна дохко а бевлла, шаьш динарг хаа а хууш, Деле гечдар доьхуш ма бара уьш. Уьш муьлш бу тӀаккха? Вон хӀума а дина цара, ирча болх бина цара, даккхий къинош дина цара, зулам дина цара, цул тӀаьхьа Деле хьахийна шайн гечдар дехи, Дала боху, ша бен гечдеш мила ву? Цхьа а вац, АллахӀ бен геч. АллахӀ бен ма вац гечдеш верг къинош. АллахӀа цунна тӀаьхьа боху. Шега берза а бирзина, и къинош динчул тӀаьхьа тоба а дина, шена тӀе бирзи уьш, «أولئك جزاؤهم مغفرة». АллахӀ Дала боху, церан бекхам а шегара гечдар бу. «من ربهم», шайн Делера гечдар ду царна. «وجنات تجري من تحتها الأنهار».